Oa e mana wahe, he oko ia te koe e au. Oa e kilo horo, he koho o tua au. Te upou koe e au. I o te utokoni kia te koe e au. Te upuke koe, a kia e tō matau o e kwhai totonu. Do not fear, because I am with you. Do not be afraid, for I am your God. I will strengthen you. I will surely help you with my righteous, strong hand. Let us pray. Ever living God, let your spirit of wisdom and revelation enlighten the eyes of our hearts, so that we may know you better. Open our minds to see the hope which you have called us. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ko lua ke whalawhala he mi, o I katanga e pungpung ini, ko ni mata wha o he mi pe tau iwa. Mauhanga hake a, e whema meni te, ko I ngau e pēra ela. Whetua nā Filipe, ko e iki ia na tula, ko e hoa tau, Tupou i o tu. He ata, e hono nau ia. Po mo e aho kurea, he patu moingu o lea. Siova, ova que o whanga e, he lava, ai e lau Maria. Mea whakawhiwhia, ko tō mai e ae tua, ko lea,
Ai peia, he iki o na tula, ka voe, e Manuela Foki, Sisu, ko tau ka inga ofi. Aia piona ko kamata anga, mo ngata anga o mea ko tope ilangina mo mamani poki. Ko arifa, mo o meka aia piona. O kui kai haua, petatau i he universi o kumau iai. Ko o tua koe, o i kuhiri, lolotonga, pea mo i ka hauna. Pea i pehea i pe, o ta ngata ai a fiona. Ai a fiona na e moko i e urakpa ke taha pea e o tua o tonga. Nāne pinangaro ke whaka auhua i ngāhi o tua tamapua. Nā e lotu ki ai ho mau whonuani. Tapu mo e a fiona. Mōni ai punake ko e tonga whanua monu ia, he o tua aki asi hau. Ane pinangaro po ke omi, a toke tā molitoni he, ke whotu o hako, ke whamama ho mau whanua. Ko e ahoni, ua usia he korisko Tupou hono tau te au ono noa. Pe aku mau whakapeta, o ke ilau maari rei be, ai mai moa. Ai whare o Tupou. E o tua, o mau ono mai ei he pongpongini mo e kore whamore more. Ka pau ko mau he pehiki mei he kawengi ngā oe apin. Tonga mo unga ki he loto. Nā ko mau mo unga ki ho mau atamai. Koloa mo e mawhai. Mo ngāhi mea auha o e mamani. Kai ke tomua a pio ai a piona hio mauloto. Ko hi ke o ana takatua ai a piona. Me mau ngāhi mo ui. O mau kore whamore more atu. Kai tō bea ke hoko e mau heni he ahoni. Ke pure pia tuki mua. Ai o tua he mau ako moilotu mo e mau mo ui. Mau kore whamore more atu. Kai tongu mua ke mau hula he whailau na whai e sisu he kolosi i kāre ware. Ke whai ai ho mau whakamaa me he mau angahala. Kai whakafo ai ho mau loto ho mau lau maari. Ki e mau whanonga i e tauni. E o tua, o mau whakapita i atu. Ke la koe whie, ho mau hau, tama ko Tupou ono. Pehe ke taine kuina nas pau. Tama prinis kalauni. Tupou to aru kalala. Ka mai princesses kalauni. Princesses nai kakala, tua. O haere ai hao e ponoa e koristo Tupou.
E koe mai moa e whare o Tupou. E kei moni tonu ai pe. Ne taki mo e pure iho mau whanua. Mauloto atu ke whai tāpa ki na mai. Ai sea e whare area. Ka maa e pare mia. E peke hou eiki oi whanua. Pepoki ki a lo tangi o waunungu nuka. Mo kau Kristu tuku. Ko toa pia i unau me. Mea heni. Ki whakahoko ai kātoanga e ahon. Tāpua ki mai. Ai tama prinisi. Manumataongo mo e whanau ako hono kotoa. Maula toa tu e o tua ko hi. Ko e tangata e ki presteni. Mo e kloa folofola. Na e teu, ki whai a ki honu whaka koloa, ai tau, mo e kātoanga o e aho, o e korisi. Wa pulpulu ia a ki holau maari e mao ni oni. Ki hoko ai koloa folofola kua ni teu. Pene whakaloto lahi, kotoa pē ki mau tolu. I ngāhi tau, o ku hanga tu ki ai whanonga he kahauna. Ki mau laka, moe unga. Isa mo sisu o ikai haholo mui. O mau kore ni i he huafa o e tamai mo e alo mo e laumari e maori oni. Amen. Sambe whawhetaio e aho. Tō ia bebe e ua e ngai sambe.
Sabe o roa, whamore ka tau, whai bei o no agamaheni. Koe hā kua fute a ia ngāhi kakai, pia ku whakakaukau mū noa a ngāhi matakari. Tau motuhi a ngāhi hai ana wā, o ri ake mea te ki tau tolu e na ngāhi ka whā. Tō wholawhola ia ki ai e le ita, e le hou kore ai ke rau i le whia. Ka au mua ai whikau, le wholawhola si hoa ki a te au, ko hoku whoha koe, koe a honi, kuou whakatupu koe. Te uri aki ki nau tolu aki as te se pita u ka mea, te ke hawe ki nau tolu hange haipu u mea. Tau ia si hoa mo e mana wahe o whia te pē. Kurak whalafola, mi he whaka motua, o kuhai a ia exoto, wahe ua wha, te komatalau me he vesta hawa ki he taha walu. Exoto ua wha, tahaua ki he neosi. Pia whalafola si hoa ki a Mosese, aluhake ki a te au ki he mou ngā, o nofo ai, pia te atu ki a te koe, a ngāhi makatohi, mo e lao, mo e ngāhi tūtu uni, a ia kua utohi ai. Ko e uhi ke ako ia ki a teknau tolo. Pia tuhaka Mosese mohono tauhi ko siosiua, pia aluhaka Mosese ki he mounga o Elohimi. Kahaka pehe e ia, ki he kaumātua, mo tatari i he ki a tek maua, ka e oua ko mafoki mai ki a tek mau tolu. Pia koeni o mo iai, mo elone, mo hua. I longa ia, o kueai haane mea ke unu ki a tek naua. Pia aluhaka Mosese ki he mo ngā, pia nai ufi ai mo ngā e ngahi au. Pena e toka ai kloria o e ki i he funga mo unga ko Sainai.
Pea nai ufi e ao o aho e ono. Pea I hono fitu e aho na neui kia Mosese mi he loto ao. Pea koe haa ai koloria o Sihova na e hange ko e afi whaka auha I he tumutumu o e mounga I he sio ki ai a ha Isleri. Pea hou a Mosese ki he loto ao o ne aluhake ki he mounga. Pea nā ni he mounga Mosese I he aho e whaango fulu mo e pō e whaango fulu. Taungata mi ai. Lisa niwa ia mai ko wana hapai ko ona po dokta pita taufa tofua ka imu atu ko sa me ni wa ko te ko wana o babau na bol ko te ka lot wa tuloro ya I he tai miniti tau hoko atu e kuaya e kolisi te no hiwa ia tu hallelujah from Christ on the Mount of Olives ai ko fa u apin huven kamu me magai.
Kwa ya e kolisi ka whai hiwa o ofa mausia. Taho ka tuni ki he le soni hano tolu. Mo whai whika o sa sifa koloti mao. Ye hiwa pe mo e whalangilang o ia ho. Malo atu. Malo e whalangilang o tua. Ka malo a hiwa. Ka malo ono whai. Le soni bia me he ipseri. Haia hono ua ipseri a pita. Uraki o e wahe te wa matalau pia me hono fulu maa no ki hono ua fulu maa taha. Ua pita, wahe uraki, ves taha no ki he wataha. Ai au pehe a hono whakarea. He tala e hai ko e mau whai ki a ngahi whananga ne whau ke whakahinga ai kakai. A e mau ongongo atu, ai mafi, a ho mau eiki ko sisu kalaisi, mo ene toi hoko mai, ka koe kau sio tonu ki mau tolu, ki hono langi. Hena ne mau mehe o tua, koe tamai, ai whakaapapa mo e whakalangi i, he o mai kia teia ai reo koia nai pehe whau, e he skaina nau ia o pehe. Ko hoku alo pele ena, aia kua toka ki ai e ku hoi fua. Pea koe reo ko ia na mau whanongo ki ai i hono o meia mei langi. I he mau ia te ia i he mounga tapu. Ka e umaa o ku tau mau ai wholofola palofisai, aia koe mea ku pauange. Pea ku malo homo whakatokanga ki ai. He o ku hange ko ha mama o kuulo i a potu mau nga noa kai oua ke mafoa ai ata pe a hopo ai fetu aho i ho mauloto. Ka mau ilo mua, ilonga hapalo fisai i e tohi tapu, na i kai tupu ia meia whakauhinga a tangata. He kua te kisi ke o meia hapalo fisai he tūtuni ai tangata, kana erea mehe o tua hakau tangata i he takina kina utolu e he lau maarie maonioni. Amen. E son tolu ia ne lau atu ia e palestini e Kristo tuku o New South o whiwhikau sio sifa koloti mao. Taimi ni tau hoko atu ki he palasa ko ia e kolisi, tēnā hoko atu ai hiwa iloa ko ia koe Power and the Glory, ai koe whaua Paul Lovet, kupa, ai koe whai hiwa foki, ka koe tare ki ka musika pe foki a kolisi, koe whikau e loni, tu a koe niu.
Kalau mamaloat kita panau langia egi kefo fatongia kwai. Keko speli oya honi ma fafitaya honi utoya me ngole leo sisu Christ. Kikito hikoya e Matthew. Wahe tafitu te ukamatalau me uraki ki ono hiwa. Matthew wahe tafitu Wes uraki ki ono hiwa. Ayak behe ahono lau. Pehiri aho e ono nai ave e silisu apita mo se misi mosione. Ko e te hina o se misi. Bane o hake ki nau tolu ki hamo unga nai maolunga whakai ki nau tolu. Bane whakake honoanga I honau ao. Wenai malama hono fōtunga, o hange koe la a. Pea ko hono ngai ko fu na hina ki aki mai,
o hange koe mama. Pea tāna e hā ki andi ki nau Toloa mo sese mo Ilaisia, o kunau talano mo ia. Pea tāri e pita o ne pehe ki a sisu eiki. E sai e rau i heni ka pau ke roto ke ki ai pa te ungahu i heni a whakaheke e tolu. O taha mo ou, pe taha mo sese, pe taha mo Ilaisia. Faleletonga e ne kei lea, whakafok whāna e whakapurou ki nawa e ao mama. Iroange ko e leo mehe ao nai wholofola mai. Ko hoku alo pere ena, ai aku au hoi fuai, mo whakaongo kia te ia. Pai e whanoa ki aia e kaua ko, nā nau mape ki o nau mata, o nau manamahe au pito. Pea unu mai a sisu o ne ala ki ati nau tolu, mo ne pehe. Tu, pea ovo e manamahe. Pehe nau hangahake ke wakai, nai kai de nau sio ki a taha, ka ko sisu pe. Pehe nau o hifo mehe moa, nai whonosi ki nau tolu e sisu o pehe. O ana mo tala ki a taha ai mea ko ha. Kai aua ke tu mehe mate ai whanau tama tangata. Amen. E san whaia, pia mohoi whikau Moimoi, ka whanonga, ka koe tokon Palestini, e Kristu tuku no sila. Tau hoka tuni halat whawhetai mo i tāpua ki o aho, e whikau alifureti a tiola, a koe sekretari lahia o i siasi. Koe Latu whawhetai, e tau te au nongo furu o e korisko Tupou. E tau lotu whawhetai o e pongpongini, whahoko mai he pure anko, ke kaua tumoa he whawhetai, pia mo e tāpuaki, o e aho ni ai o ngā ue kua lava, tuku kehe ange ai whare koku amana ke tau huwhi, ka kuia e o ngā ue kehe, o whaamo e korisi ke kaua atu he whawhetai, o e te au ono noa. Koe o ngā ue koe ni, koe uloaki, koe matapā hu mai koe ki he korisi, e matapā taimani, o mo mea mai pe me malapo, ko langa e he komisiona pure prisione, me nau whaife kau, mo e kau koristu tuku, me he api hopo ate ko hua tori tori, ai whare, koe whare leo. Koe kau koristu tuku, kui he api ko hua tori tori, nau ngā ue whakapure anga ko toa pe, koe konga e kau ngā ue, nau wahe. Pia koe konga lahi o e kau ngā ue, nau ngā ue ofa pe. Nā nau whaambe ke whai e langa koe ni, koe konga o e whamanat, o e tau te au nonoa. Pia ke tokoni ki he malu mo e hao e korisi, me ngā he pōre, o nau maheni pe mo ia, i o nau koro kau ngā api mai pe ki Toloa ni. Pia u tau tari e koroa, whakawhan, mo e loto whawhetai ho ngā ia. Ko noua e, o i ki ngā ue ko tuku mai pia me he korisi, te mo mea pe i he tā mui e FALELOTU, i he hu mai ki FALELOTU ni, FALELOTU MOLITONI, o wai ki ngā ue ko lama he kulupu koristo tuku, o ku iloa pe ko e pulu tae iloa. O ku nau tuku pā ke tauhi e FALELOTU MOLITONI, ke tu tae hono mea kotoa. Ko ki nau tolu pena nau ngāhi e tu ngā maranga, nau tolu pena nau ngahi a vahe taila e FALELOTUni, ia nau ngahi whoku me ngahi sea, fu nofo me ai siasi pe me loto whare. E nau hu atu ki tua ke langa e tau anga mea lere, i he tā mua, i he tau koni, ku nau whenga ke whapapau, ku malu e omi e whanau ke lotu me he uha, pe mo e alo tā maki. E koe kamata e ngawe ko ia, kamata atu pe me he FALELOTU MOLITONI. Nau whemau pe ke tau he FALELOTU MOLITONI ko e lia top tap, ke whakaholo si o anga he aku ko Toloa.
Tau whamalo ai ki he puluta iloa. Koe pare ai peo e ngau e rei o e te au no noa. Koe tau hanga atu ki he te au no taha. I he loto honga ia, pia mo e whawhitae. Ke tau loto. Sihova sa pao tie, koe tui o taimbi, mo i tāniti. Koe tau ene te au onongo fulu e korisko Tupou. Koe awhiona pēna i he kamata anga. E kau whakataha mo tau whaahau, mo misa MOLITONI, mo e wesiri ana. Ke whakatu ha korisi ma e siasi pe mo e whonua. Eiki, ko koe be ku talumi mua, ko koe be he lorotonga, ko koe be o ku oe apongpongi, moha mea te maui ai. Ko haha mau whamatana ke whamaa pōpo he ahoni, ko mau mau be talamahino ko eni, nei kai mamao e awhiona me he kamata anga, o uri mo tafoe ai whorau, e whaftae, ko e korisko Tupou o kei tolonga mai. Nei ai be ngahi taimina e whawhiawhia mo ngā holo e whorau, e pe mo taimine, angi mi mua e matangi, hake pe au, tawhia konga e kauwaka. Ka kei tuu peho no kawe ngā, pia mau peho no whatua meri e, he na e waka pe ai awhiona. Ko ki nau tolu na e whaitangi pe nau whaheka, ko nau utu mo i hiwa whia whawhetae. Ko i tau kotoa pe o kui aiho no kau ngā au e ka wako, mo no kau tutuku. Pia ko i tau kotoa pe o kui ai ne uta o tāpua ke ake korisko Tupou. Pia ko i te au no noa eni, o kui ai pe ngahi uta tāpua ke kutuku mai, ke tai maari e ai kau ngā ue mea kalolotonga. Kau mau whawhtai atu ki awhiona, mau hapai e whawhtai me whamalo. E koe awhiona ai pe he mea kotoa, he mau iku nā, he mau ranga waka, he mau hake he mo unga, he mau hifo he tere a. Whawhetai, te eki tua taha ke ri aki ki mau tolu, e he awhiona. Ko ki mau tolu pe o alu mo foki, e mau tautapai ki ho me si, ya mo arofa. Si komisiona ka mai ka ngau pe mo whanau pe me he api hopo ate na wo mai ke langa e whare le rei whao of. Ke whakatau lama me ai hu mai pe mo hu atu pe me he korisko Tupou. Whawhofa ngau pe mau talia mo loto whiwhia, mo loto whawhitai, eiki tāpuaki api hopo ate. Koe kurupu koeni, koe puluta iloa, ko tuhonoake nau ngāwe, e ngahi tau kotoa, pia ko mau whamaro atu, e nau mau e loto koia, pia uki e nau kurupu me he tapa ke he keho e kolope. Ke whai ngāwe re rei koeni, koe whaamu, o ku malu mo hao e mau whanau he nau se whanonga aki. E ki tāpua ki mai korisko Tupou, pure ako, kau ngā ue, tama priniski tau whaahau, manu matau, matapure lahi mo e whanau ako. Hae rea e nā whiwhio, ko e tāpua ki mo monu uia, o kau whataha mo e paremia, se ai wharearea, kau minista e pure anga, pia mo e kau aahi, pia me ngahe pure anga muri, whawhetai eki. Mau lau o mau monu, o mau lau, o mau tāpua ki. O panga atu mo e loto hanga maaria ki he whekau e te au no noa, mo e mau tua meri e koloa ko teu e tangata iki presidenti e whakakoloa ake whewhi angani. Mo hanga atu e eki mo e amanaki le rei o whakaivia ki mau tolu e awhiona ki mau tuu whakataha o hange ko kawenga ngā ue e tauni. E taki ai ki mau tolu e awhiona ka mau moro moro mui vae o ngā ue hi o mau ui. I kai ha manawahe, i kai ha iri whia, he o kuke kau mo ki mau tolu. Tari moa eke mau whawhitai, pe mo i tūpāko eni, o whai tamai, mo i aro, mo i lau mari e mao ni oni. Amen.
le ka o alfileti atiola se ke dalahi asiasi pia mo lo profita I atau ko ke himiwa o Mr. Manase siwa kustuku mei ewa Folfola himi hono ua I he bongbongi ni ono ngeau maanima o himi ono no anima mo kataki ke tauhiwa Tua tau Kristiani oua te ke nofnoa ko whiri e ke tari ko pau ke whai kotoa ko tā ai uruafi laka atu lo totoa I he ewi o e lami te tau fuu I kuna noa ua I he tau alau maari e. Ko eiki mo tua ai whahenga furipe. Whiri he lotu, tā e kowi ofi mai. Tā e mere o nofo, mau anga he kakai. Tau o oua e whingofua, oua e lau e fuoloa. E tau ke motupula, oua ke tokotoa. Ua tā e ulua whi, lakatu lo toto. I heivi o e lami,
te tau fuu i kuna noa. Siasi, ona po kita kuifika tivita kula ia havea. Ko sikoa, ko ia haere mua, ia di kita tolu. O kai deneri aki hadaha pe whakatupu hao siai hadaha. Kune awhio i hatau loto ngā. Ie pot kotoa pe, mo taim kotoa pe. Peko mea te pū pe ia, o kuia ki tau tolu ai o tua. Tāpiki he koris kotu pou, koe maa e moa, ai urak whā, ko teo wononga fulu maa tau, ki he ahoni. Ai ne hapai e ngahi visone, mo e ngahi whakahino hino, nai tuku mai e Tupou, ko hi ko hono whonua, pia Moilotu. Tāpiki o moa awhiwhio, King Tupou ono, mo kuina nasu pau. Wamore more anga mo unga ke loto. Ako mau wiki, mo tu gloria ke o tua, e ke tu la hoko. Ai kloa e whare o Tupou, o mai ke ahon. Lahi benga he mai moa, fish mo. Ka ke korisko e nei ai hono huafa, ko korisko Tupou. Tupou ua, ko ene korisi en. Tupou tolo, Tupou wha. Wa mai ke afiona. Ko korisi en e o afio. E whai ai. Whawhetai. He tauhio e mai moa, fish moa mi he kohiri. Pe ko mo haere a honi, ki tau whamanatu e tau e teau ononga fulu. O whonu ai loto i he whawhetai lai. Tāpiki he paremia, se a wharearea. O minister e kauni, me ngā he potu ngā e pure ngā. Whamare tapo atu ki e paresteni, o e kautaha ko tutuku. Tama ko Tupou toa ulukalala. Ka maa princess nai takala. Lord maafu me hoe ki o whanua. Tāpiki kau ambassadors and high commissioners of foreign missions to Tonga. Tāpiki ke dailahi kau mai siasi. Tāpiki paresteni ki sekretari. E ngahi kau taha aku tutuk mei muri, tau kau whadahen. Lo tanga wānu kunuka mo e poa te whalei e korisku Tupou. Tāpiki ngai kau me. Tāpiki ngai ako anga u tau kau whadahen.
Whangamana mo'ui, maroho mo'ula mai. Api ko tap tukulolo, ka mai koris fefine. Tapi he pure ako. Tama pirinisi tau whau man mataonga, mo ako loro tonga. Peta mo motol ko tope ko me mai, ko kawa ko tutuk, ko kau mea Chris ko tupo. Me tama ke o fonoani. Pe awan ke ot murina. Pa malo da bide ke ngahi hivalelei o whakoloa ke hone. Lai be ngahi whenga marie ke tau whawhitai ai honi. Ka o maki whenga marie ke tau tokanga ki e wholofola. Kakimuia, I would like to acknowledge a few special guests with us today. David Marford, former headmaster of New England College. He and Anfiletti were the main architecture of the Filihia Mo'elili, the success story that we are so happy to celebrate also. Michael Parker, the current headmaster of New England. Cameron, Cassie, and all others from the team New England College who are here with us. Also, we have a guest from the Methodist Church, United Kingdom, Sheila Norris, who is here to further the partnership between our church and a church in Great Britain. We welcome you, Sheila. We spoke, one way of strengthening our partnership is that you send teachers to Tupou College and also our schools. Porto Fola Malanga, Korea, Famadalanga Aue, Yemena Hoko, Imounga. Pea Unumaya Sisu, and Ala getting out door, Monepehe. Tu, pe awe manawahe. Pe nau hanghake ke wakai, na ikai de nau sio ki hataha, kako si sube. Ke tau kawe ngā tuhake, owe manawahe. But Jesus came and touched them. Get up, he said. Do not be afraid. When they looked up, they saw no one except Jesus. The theme for these reflections, get up, stand up, do not be afraid. For the sake of our non-Tongan speakers, the transfiguration narrative in the Gospel of Matthew tells us that 3 disciples, Peter, John, and James, were terrified and afraid when they heard the voice from the cloud confirming that Jesus is the beloved Son to whom God is well pleased. Their fear turned their faces to the ground and away from Jesus' glory. But fortunately, Jesus came to them and offered a comforting touch and words of assurance. I'm here. I'm here. Do not be afraid. We can be certain that their fear shut them out of divine experiences, divine relationships, and divine opportunities. Their fear makes them weak and vulnerable. Indeed, fear is a sign of loneliness, but we are assured from the Psalms that even if we walk with God in the valley of death, we shall not fear, because God is with us.
We are assured of God's everlasting presence by the prophet Isaiah. Don't fear, because I am with you. Don't be afraid, for I am your God. Our covenant God is with us. He is for us. Let us take our fears and our worries and our anxieties to God. He cares and desires for our good. As we celebrate this 160th anniversary of Tupou College, let us be confident that God is with us. And that is the reason for our thanksgiving and celebration. We are also reminded that Tupou College cannot operate in fears, cannot operate with our faces toward the ground. We must get up, get out of our fear, and be confident Jesus will lead us to our future. We wish Tupou College the blessings of God and its journey to another years. And happy Valentine's to all of you. Ka mounga ha whakakehe ko horepi, ko sainai he lawa ni. Pehange o ko whaihaki ri unioni a sisu mo kau korismu ai, mo sese, mo ilaisia. Ngai be mo kau korismui, ko pita, ko sione, pe mo semis. Hoko nau ia o mounga, pe malama e fotunga o sisu, pe hina e kiaki mo fetabak, ai gloria o tua. Hoko mai mo fu ao mama, o whakapuro a sisu mo kau korismu a. Pe hange ku lata noa, a kau korismui, ke nau nofu ai be i mounga. Ke nau ranga whakaheke heke, ke nau nofu ai. Ke nau lata kua, he ku nau mateu teu, ke he nau o mounga. I kai, ongo mai koe a fure o, ke whakapapau i mai ko sisu koe aloe o tua, koe au hoi fua ki ai. Nau tō lafa. Ai ho nau mata ki he kere, he unau mate, he manawahe. Kai ke whawhidai, nei kai li ake sisu e kau korismui koen. Nei hau beo ala ke nau tōlu mo ne whora. Tuhak, o de mo manawahe. O whakamanawahe be reo ia sihowa. Tano e sa me wofuru mahiwa, ko reo sihowa ka haaki mai. Neongo o ku whakangei, ka o ku houtamaki. Tēne laiki ai sita o Lebanoni, o kune whakahopo o Lebanoni mo Sirioni o hange ha pufa ilo mui. O kune whahi mai ai ni rua iath, pia lulu e ngahi toafa o KTC mo nau ngahi wharehu whanga. O kune whakawhae le i e whangatia, tu ulu e ngahi wao tātā. I o whakamanawahe. Ka koe kai koe, o ku fie whiohi pe ia, pe moe nau, oi o tua, pe i hono tempare, ke nau kalanga pe ki nau tolu. Gloria, ki o tua tau botu. Koe aia koe, o se hanga moe gloria o tua. Koe tau kalanga, gloria. O ke kai kohono ai, koe tōla whalafa ke kere, o fufu i ho tau mata, he ku tau fo i peau tau manawahe. Nā moe haa takalangi, a kau selafimi, ko
Nau mamata ke nau ia o tua, o nau fumata pe mo kalanga. Ai tapuha, o Jehova Sabaudi. Mamata pe mo ai sea ke mea te tau. Whaia e ne whakawhua, o iau e kita ko te auha. O iau e kita ko te auha. Ko anga ia, hono tari, ke whiohi mo whiao, mo gloria o tua, pe mono langlangi. Taimlahi ukai pe ngai mea utau manawahe ai. Pe tala mai pe NI, ko mea lele manawahe, e kune whakatupi e tau tolu haloto te teki, mo whakahi ehi, nā tau tō ki hatu tāmak. Pea kumoni pe. Ka o ka haere mai a Jehova, pea tau mamata ki ai, pea tau whanau ki ai, mo hono gloria, ue ko hataimia, ke fufu ho tau mata, i he tau manawahe. Taka pau tuai e ne hoko mai, tatari pe. Tatari pe e kune whinangaro, ke hoko mai ko tau taukap, e kumon bea rea, manu ka hoko mai, ahi, e hao moi a fuma rohi, moa iwi ke tokoni. Koe fo ie he tatari, nai whai e kau Isleli, i he wewa o e mounga Sainai. Alo mo sese o mamata ke gloria o tua, i kai ke nau fia tatari ke hifa mo sese moana o tabuak, kai tana ke nau koura o tuki, ngahui o nau fu tamabua. Ta koe kovitaha, koe nau ri aki a Jehova, ko nau o tua. O tau manawahe apasia, pe o tau ilo o tua, pe o tau lotora, ke taria e nau, oi o tua mono lang. Pai pe daimi o ke mao ho tau loto, pe more, pe tau manawahe irifia, pe tau tātāpune ngahi loki, whawhango sisu, ko tau tolo endi tau tūtāmak, ke tahi kāriri, koe kakai tae wha tatari. E tau mai a kuri aki ki tau tolu, e ho tau potua. Whainga tā lahi taha, o e tau manawahe, koe tau manawahe, ki he tangata, mo ngahi mawhai i mamani. Ke hea mo e tau manawahe o tau apasia, ki ho tau otua. Ko tau manawahe koe ki he tangata pia mo mamani, o ne whakatupu ki tau tolu, ke tau tae whaikoton, ke oana tau wanga hawa, pe tau whai manawahe, ai tau tauhi ho tau ngahi whatongia, o whai ki he o tua, pe mo tau kau ngāpe. O tau toka mo kawha ki hang hara, Pene nei be tau tō ke kere o fufu ho tau mata. He ku tau māwae, pia mo tau otua. Tangata korisko Tupou, hola me ai. Hola me manawahe, ke ngahe mea kune uesia, ai tau moui pe tau tū teki ai. Taka haere mai ai otua, ko tau malohinga ai kau muia. Ke ngai haatui, nanau noho peo me heka, he monu ia a King David. Ko hoi fua ai o tua. Penau whai e ngahi tau kaya, penau ai, ke angahara, ke tō mohinga, ke ri ake he o tua. Pena hinga be mo tō a King David. Kako he whinangalo e o tua, ke whotu, ai taloni o David a ke mounga tapu, ko hi ke tolonga, iha tangata ko e angahara, ahono whinangalo ki maman. Kawako tutu ka mai korisko Tupou, e tau whamanatu me tau whawhirai, ko i ka tau e tea wono o fulu koe ni. Ko
ko tau marohinga ko e kau mo o tua. Pe o te tau whakawaiwai kovi ke whiri, ke whakamawai ki tau tolu mo o tua, ka mai whekau o tua, na e mo Moimoi e Tupou ke tau i hako kani. Tau manawahe apasia o saipe ia, e koe manawahe ia e ka kai, o kui kai tākoto, koe ka kai o tuu, o tari, hono whekau. Iai be ngahi taimi ia e tau e teo ni mga fuko nina a tau hoi vai, e kui be ono whamatara. Kau mahino ia tau tolu rahianga e tāpuaki, ko whai o tua mai korisini. Tau ene hongo fulu, mi tau katoanga teo ni manoa ke a honi. Ai tau tae mana wahe, ke whirihia moi eriri. Ko whamatara hono ora, pe tau whawhidai, mō whiawhiai. O ko ki wakai atu, nau toi ai beha ngahi foi eriri, e whemau ke tau kei whirihia, ke tānaki mai, ke tau ai anga koroa. Tako whāpeu tau loto lahi, Palestine mo skeitare ako tutuku, e tau e hongo fuluko ni, ke tau whanonga mo tauhi o tau ngaha whatongia, whaiwhai ange pe tau mamata, ki e gloria o tua. E koia, ke tau mawhai ai, a ngai mea kune whinangaro ki ai. Wausi, kore so Tupou, o ana whaiwhai ange, ko tau teitei pepe, ke manawahe, ke gloria o tua. Tau manawahe, ke ngai mea au tau whaitai totonu, me ngai mea au tau whai anga harai, ka tau ka mamata ki hono gloria. Kore so Tupou, uvangai whakatapu, oho, o wha o fua, he gloria o tua, he ukiai ho tau monui anga. Mutu hua be ka hoko, e ngahi paroparenga ho tau whanua, ai tai whai totonu mo e anga hara, he whai haka kai ne kai ako he Kore so Tupou. O i mautolu, na whakakroa e he Kore so Tupou, o ku tāho tau ho, he langi o e gloria o e tua, o ku nau ia ko ia o tau wanga tonu, o tau wanga hawa, ke tau hoko, ko e whanau, ai o tua maafi mafi. Ko tau talamonu ia ke tau, ke taha o tau hoko ki ai, tau nofo malu no afnima tau pā, he monui ai be Kore so Tupou, pe whai be o tuputupua. Amen. Lama kakatoi e malanga, pia mai tangata e ki Palestine a siasi. O, i kau ona po takatati wita koloa i hawea, katau hoka ki himi tuku. Wholawhala himi whaasaka tau au malanga ki andi. Ni mangau tōngu whulma whito wholawhala himi, o tāka mea ke tau hiwa. Ka inga ki take atu, hoi pē nima mue vai, ko mu aho o hau, ai aho mu vete angi, e ko ofi ai whanua, ko teu o tau atua. So tau whanongani. Nionga e te ki hā, ai potong tau whai ki ai. He ko tala e o tua, un teu a whanua.
Seo ke whea veaki, whai ki lulunga mo hake. Kausi kai nā o taki, o tau ke I hala pe. Tau hanga at pe ki mua, o pe o tau whanua. Gresa egi ko Sisu Christ, ko ofraya tua ko tau tamai, ko whio hilau mare maano ni, kia tau toluia o tai ngata. Amen. Ke koe lama katoia e ko ngaula koe I tau katoa ngā I auni. Pea ko liwa kia tō ai. Ai uri ka koe na awhiwhio. King Tupou ono pepe kia koe nana spau. Pea ke tau tō po kalama nai nai angi. Koe konga wā ia. Pea I tuku ase konga tolu ai whia. Tape mo o tua ko tai haa mai kua whiha tau loto tonga. Kata puatu ki e Princess Kalauni, Poutoa, au Kaalala, dan Princess Kalauni. Sina takala tuku aho. Lai mata aho ka o mai fui lupe. O kole whamole mole ke hufanga at mua e tala whatap ko au whaki malanga ahon. Tau whawhetai ko tau pe ki o tua. Ka whawhonga e ko malo lawa e malanga whawheta I o tau tea wono ngofulu ko malo ki tangata ki presidente sesi pe mo e whikau lelei o ma tau tolu te o whamanatu te o pao mo Toloa aki whatongia whakatalu e kolis ko Tupou ko e mo I apasia ko tukoloria mo tae mana wahe ke whai ai whakahiki o tua whawhitai ai whakakoloa ka hiri mua eni o ko e kore whamore more ke sea ke presidente lahi o e kautatu tuku Pilisi Kalauni Tupou toa
fai moa ai whamole moa kai whakakato ai mista pe moe hoi Kristi tuku i moa pe hen pe ka hiri ko ia pe te tau toki mea atu ki he tau proklama hoko ko e hofi o e whare ako fo ou ai programa ako Tibeti for the non-speaking Tongans. Our next event will be the opening of the new building for the DVET, the vocational studies. So after we take the photo, then we will move on from here to the DVET Center, the new DVET Center for the opening ceremony. Ko kore whamole more atu i taimi mai pe, i taimi no kai whakakato ai e mista koia, pe a kahiri koia, pe te tau toki hiki me hen malo au pita. Koe rea wha malo ia pe a moe tālai pe tau ngai, kutuni ke ngai proklama koia ka hoko mai. Ai koe whatongia te mau ki break time no me heni ka tau tok hawata nai ka e ki mua ke mau tatau atu. Wa tai pe ai wha malo lahi ki he eksea o e wharerea o tonga ko Lord Waya ka e pehe fo ki he talwhekau lahi. Ke talwhekau lahi ko ia asileria ki tongani i o moanga ofa kai malawa ke mohanga tuku kakato atu ai proklama ko ia o e ahoni mei Toloa ai ke konga ulaki fo gen to rewa e tau konga e ua ki anai naiangi ai te tau hoka tuni ki hono ta bogi mon hofi hene afio ai tau loki ako fo Tibeti ko ia ai kolisi pe ai to fa osa ke tau mafaho ata anai naiangi pe inde pe e tau te fatongia e mi hene taimini ke tau foki ki he Wikilani house a whauwhanga e takau whaifatongia ko whiria paia he whaita pe whakat paurea an patata e tau pēsi mo e tau Facebook pe mai mutua kon whaha atu kwalisa te tana tohi e tau tokisio anai naengi malo.